gerekpéna bí. Édém édémpé ngo agerko gerpéné ngo édémpé ostang opé agerko germapé sampak patpénamé. Émna ludak dona bí direct pé ngo gíyé baru émna ké mahor édík bidan émna, oké dinor édík bidan émna, 500 bidan émna ludak dona bí logalok po tani do gumín kang. Lukítoka je silo, Ajoy Kuli bí yokkang émna ngolu tatpasudung. Ajoy Kuli bí kapé yokkan aru okolop gíddom okko mildungan kapé. Édé duguti doyidém nolu ajjoko kangkanopé lukítoka. Ajoy Kuli bí Hyderabad bo ager gerkap gíyé émna amik lédíl gímín kangana. Odokké gímín dak do. Silo prai keibosor ki dubo? Keibosor ko imang, Bohag. 1 bosor ko imang. Bohag do gíkabona. Oh, mane, 6-7 mah. 7 mah, 8 mah. Gídak doyam bolopé okka gípíng kabona, gípíla ager gerdupong émna yok gergela, emang ko gertobona. Gergela, Kerala bolo aina agerém gerdak, bolo hubiarak émna bolo gíkang bulu. Gígela bolo sin, aipé plyboard ager guyak gusak dak, bolo jolamang émna bí gílat, ngolu kinam mote na, gílat kaku. Gílat langkula odokké sido, Hyderabad sako fishery lo, agerém patung émna odo ngolu kobor panam mote gerdung émna gerkaku. Odokké Dokua tok Oxomiya tani tang lédulo. Lédulo. Bolo germína dunggela. Bolokké sin mane dormohangém ngo Telugu agomém lukinmang émna. Bí mane gíyé kubong ngo dungge mabong émna gísa takaku. Gísa langkula, bí gílangkula, bolo majot bolo. Urissang gídang so. Urissang do. Railway station do mane gídung ko émna lambadém gítakai. Gídak do bí majot do poisang kamang émna sin kolík takai. Émpigela séra sé bilíkla tomang. Bikhek okhobidal bilíkla tomang. Odokké bilíkla ma dodom bí bollung si upang ngo rail lo saye kubong. Punam katila boyém na katigela bí rail do station do dungka. Durak do odokké bolo bí okaya, mane odokké kobor dém mobile switch off dubona. Switch off la odokké mane ehoptang ko mane lagi kabong mane kobor dém paran tokuma. Panggu marak do bí bolopé lédu do kobor dém ormuke tormuke mane ngolu kobor dém parungku mane Delhi bopé tani tangko bím gíbokang ko émna. Gíbolangkula bolo aila édémpé sal dumula iyépé émna sokkerang mél dungabona. Bolokké sin ako kobor dém sémpé patoku je mane sosin ngo dula mabong ngo gísai kubong émna. Kumru sob gísai kubong. Kumru sob gísai kubong émna. Bolo tani ngolung Mising tani ektangko batak émna gímín doku gímín gekula supak 12 din ko idubong. Supak lopé, supak lopé, oko koborém sin patokumang, okolo, okom sin mane sikang aison, turkang aison. Édém sin koborém, okom sin koborém pato. So no supak okom na lulígyan sé kané réngam nopé? Supak sé kané takam Mising réngam appílopé mane lupang ngok palor pora ngoluk sé érang kérusok palor pora luluk dubona. Bí okoloi jate dudak ji, sidak ba turdak. Era sopé, mane bí Oxomiyangém sin orok kídík bí kangkinmang, akorémé bí kinmang. Akorém kinmang, orok Hindi agom sin, Hindi agom sin, édémpé lukinmang, tatkindak jene tene, orok bím sékoi kabek sudak ji, appíngé tura dumílo bím sogap gela kai émna gíabo teku kamna ngok palor pora lupalík du.